Permisi Mbak. Oh iya, selamat pagi Mbak. Dengan saya Apoteker Gita Sarah. Jumpa tugas pada pagi hari ini. Ada yang saya bantu? Selamat pagi juga Mbak. Saya mau membeli obat Mbak. Kalau boleh tahu tuh siapa ya obatnya? Untuk saya Mbak. Apa gejalanya Mbak? Saya batuk, pilek, saya juga demam Mbak. Oh, batuk pilek dan demamnya sudah berapa lama ya? Sudah 3 hari Mbak. Sudah lumayan lama ya. Iya. Kemudian apakah Mbak sudah mengkonsumsi obat atau hal lainnya untuk mengatasi gejala? Tidak ada Mbak, kalau misalkan untuk obat-obatan. Tapi kalau untuk batuknya saya sudah mencoba untuk banyak mengkonsumsi banyak minum, tapi tetap saja Mbak, saya masih batuk. Oh gitu ya Mbak. Iya. Apa ada obat yang sangat dikonsumsi saat ini? Tidak ada Mbak. Oh, kalau begitu, boleh Mas saya minta waktunya 5-10 menit untuk saya menjelaskan mengenai informasi obat yang akan Mbak dapatkan? Ya boleh Mbak. Oh iya. Apakah Mbak memiliki alergi terhadap obat? Tidak ada Mbak. Berdasarkan gejala yang sudah Mbak sampaikan, Mbak batuk, pilek, dan demam. Saya akan siapkan ya lebih dahulu obatnya. Mohon tunggu sebentar. Iya. Mbak, di sini ada 2 obat. Yang pertama, ini Siladek. Ini untuk meredakan batuk dan pileknya. Kemudian ini minumnya 3 kali 1 sesudah makan atau setengah jam sudah makan. Kemudian 3 kali 1 sendok obat ya Mbak. Di sini ada sendoknya. Digunakan yang ada di kotak ini. Kemudian ini ada Panadol. Ini untuk demamnya diminum 3 kali 1 juga sesudah makan pagi, siang, dan malam. Ya. Kemudian apabila Mbak sudah mengkonsumsi obat ini tetapi tidak ada perbaikan, tidak kunjung sembuh, sebaiknya Mbak konsultasikan kepada dokter ya Mbak. Iya baik Mbak. Apakah Mbak punya kotak obat di rumah? Iya ada Mbak. Oh iya. Sebaiknya obat ini disimpan di kotak obat ya Mbak agar aman dan terhindar dari jangkauan anak-anak. Kemudian apabila Mbak sudah sembuh tetapi obatnya masih tersisa, Mbak bisa disimpan di obatnya bisa disimpan di kotak obat ya Mbak. Iya. Kalau misalkan nanti saya sakit lagi nih Mbak, apakah saya boleh mengkonsumsi obat ini lagi Mbak? Oh, kalau begitu bisa. Tapi lihat dulu gejalanya apakah sama atau tidak, seperti batuk, demam, dan pilek. Kemudian dari kemasannya dilihat juga apakah masih bagus atau tidak, dan expirednya bisa dilihat juga apakah masih berlaku atau tidak. Begitu. Iya. Kemudian untuk saat pengobatan sebaiknya Mbak hindari makanan yang mengandunginya. Ya, kemudian banyak konsumsi air putih dan perbanyak istirahat ya Mbak. Ya. Apakah informasi yang sudah saya sampaikan sudah jelas Mbak? Oh iya, sudah sangat jelas Mbak. Oh iya. Mohon maaf bisa diulangi mengenai informasi yang sudah saya sampaikan. Oh iya boleh Mbak. Nah di sini saya mendapatkan 2 obat ya Mbak ya. Ada Siladek dan Panadol. Nah di sini Siladeknya itu untuk batuk dan pileknya, diminumnya itu 3 kali 1 sendok obat pagi, siang, dan malam setelah makan. Kemudian yang kedua itu saya mendapatkan obat Panadol. Ini untuk demamnya, diminumnya itu sama 3 kali 1 tablet pagi, siang, dan malam setelah makan. Oh iya. Ya, sepertinya Mbak sudah paham mengenai informasi yang sudah saya sampaikan. Ini obatnya, dan untuk pembayarannya silahkan di kasir ya Mbak. Iya, makasih ya Mbak atas informasinya. Ya, sama-sama ya Mbak. Semoga lekas sembuh dari jalan. Iya.